Cześć, witajcie. Chciałem wam zaproponować jedną rzecz. W każdych grach, które będziemy nagrywać, weźmy sobie screenshot na początku gry. Oczywiście. I wstawię to. Jeszcze napisała to, tylko nie pamiętam, nie wiem czemu, ale papa. Dziewczyna, która to czyta, jest piękna, pitna, mądra, silna, najlepsza ever. Masz 24 godziny, żeby wysłać to 24 tak samo wspaniałych dziewczyn jak ty. Pamiętaj, że jeśli tego nie zrobisz, to będziesz miała pecha przez 24 lata. A jeśli to jutro, jeśli to zrobisz to jutro o 12, napiszę do ciebie miłość twojego życia. No właśnie. Plakat. Byle acyk. Kanał. Pamiętajcie, żeby znaleźć jakiś kanał i szukajcie, dokładnie wam mówię, dużo z tych Black Cat. Mnóstwo ich jest, powiem szczerze. I napiszcie, wiecie, zaczynamy hashtag 1 VOL. Zaczynamy przygodę, zaczynamy. A nie na... Hello. I patrzcie, macie takie coś. O. Dokładnie. W prawym dolnym rogu macie taką postać, którą Black Cat narysowała. 11 godzin temu nagrał odcinek o Edith Finch. Cały chyba z tego co wiem. Sprawdzę. A nie na... Wtedy powinna... Umiem na pewno, że Edith to jest... Tatuś. Ten... Tatuś. Jak widzieliście i to macie nie chcę dobra. Ale hej, poczekajcie mi chwilę. Tutaj czegoś nie zrobiło. A nie nazwi, nie pamiętam. No i właśnie. Pokazało mi, zrobić fajną rzecz. A nie nazwi, nie pamiętam. I to mnie zaimponowało. Don't let it make you cry. For even if I'm far away, I'll hold you in my heart. Maybe we'll know if I wait. Back of Notre Dame. Eyes, you can never see through the eyes of man. Just look at your life. Video cuts. This is the most parody thing I have. You can't take me, throw me away. And how can you learn what's never shown? Yeah, you stand here on your own. They don't know me, 'cause I'm not here. And I want a moment to be real. Wanna touch things I don't feel. Wanna hold on and feel I belong. And how can the world be good to be real? Wanna touch. Anyway, thank you guys so much. You're the reason that I can ruin my voice on old Disney movies that are underrated. Round. Tutaj
są muzyki. Tu jest mój kanał. Tu jest najnowszy odcinek i to jest jej kanał. Ja już tak subskrybowałem. I też nagram jakiś odcinek, pomyślałem. I prześlę właśnie ten odcinek. Tutaj. Zapytkał ci. No i to było. Kiedy zobaczyłem, no. Polecam mi kanał i mam dla was propozycję. Nie wiem, czy się uda. Spróbuję z nią zrobić taki kontakt i spytać, czy to się uda. Czy można to tak zrobić. Będziecie robić jakieś fajne filmiki i zrobicie nie jakąś przysługę i poprosicie ją o jakiś stan i dokładnie upiszecie. Ja na przykład chciałem pieska, jak mówiłem. Chciałem pieska, takiego psa, z zieloną bluzą, z jednym okiem takim zadrapanym, jednym niebieskim i jakąś czapką. Swoje nie, ale jest biała i dobrze. Fajnie. No i to mi się podoba. Nie wiem jak dla was, ale mi się to bardzo podoba. Ja jeszcze nagram jakiś fajny odcinek, 2 lub 1. No i co? Teraz tylko. Heja!